Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Lanti ati-oso 's Lands Hospitaal abi dri sani di de ini a ati-oso disi. A presi pe den koti sma, operatiekamer, kisi wan nyun fesi seti kon. Neonatale high care unit, dati na pe den luku bere uma, nanga a endoscopie unit. Fu den wroko di psa di den dri presi disi opo ini a ati-oso, dan den tyari presidenti Chandrikapersad Santokhi fu luku lontu. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki a breiti taki a ati-oso meki ala muiti fu wan bigi pisi nanga den eigi moni fu seti den sani disi kon. A ministeria fu Prani, Kweki nanga Fisitori e taki a beurs di hori a agrarische beurs, sobun nanga Prani Grontori beurs, di e breiti nanga en, èn a waka tumsi bun. Freida, satra nanga sonde di doro now baka, dan a beurs disi ben e hori ini a Live Entertainment Center, san un sabi moro leki Flamboyant Park. A ministeria fu Surdata Afersi e tan meki muiti fu meki a sabi nanga a koni fu wi surdati kon moro furu. Den meki muiti fu pusu a fasi fa surdati e leisi kon moro go na hei, ma owktu a Portugesi tongo, a sabi fu a dati, den meki muiti fu pusu en kon na loktu. A no tumsi langa psa den surdati fu wi di de na watra, marine, ben kan teki wan barki buku na anu fu a bukuwenkri di abi a nen Reading Room. Aiti surdati ben kan teki papira na anu fu kan taki: ai, mi sabi a Portugisi tongo. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.